Jk'opon me ta jujutul, Kajwal, ja' chikan te bin a te ya sk'an te ya ya'iy, Kajwal, ta banti ak'op ja'uk, yak ak'opon, ch'ul Dios, ya jpas jochan bendecir te skuxlejal te abat awu'un, te pastortikune, Kajwal, ja'uk ya awak' wa'el te bendición ta banti stojol, que ja'uk yak akanantay ta spisil ora ta jujun k'ajk'al, ja' nix ta sfamilia ya jk'ambat, ch'ul Dios, skuenta sbiil Kajwal Jesucristo. Amén y amén. Y ok, Kajwaltik, kermanotak, ya xjach jnoptik bael te sk'op Kajwaltik ja' ta sakubel k'inal ini, y lek teme ya xu' ata alugarik. Ya xjach jnoptik bael te sk'op Kajwaltik, y teme jaytul te mach'a kich'otik talel te Bibliatik, ya kiltik bael ta banti sjun Hebreos, ya kiltik bael ta banti capítulo 10. Ta sjun Hebreos capítulo 10, ya kiltik ta banti versículo 35. Ya kiltik que jich ya yalbotik. Primero ya kil talel ta banti te kaxlan k'op, y luego ya kil talel ta banti jtseltaltik, y jich ya yalbotik: Por tanto, no desechéis vuestra confianza, la cual tiene gran recompensa. Y jich ya yalbotik te ta jtseltaltike: Ja' yu'un ma me xch'ay awu'unik te smuk'ul awo'tanik te ay muk'ul majtanil yu'une. Ya kiltik te sk'op Kajwaltik ya yalbotik, y yo creo que teme ya kilbeltik bael te ta Bibliatik, ya kiltik que ya yal: Ma me xch'ay awu'unik te smuk'ul awo'tanik te ay muk'ul majtanil yu'une. Por tanto, no desechéis vuestra confianza, la cual tiene gran recompensa. Entonces, ay ya kilbeltik nix te bendición ja' in ja'bil te banti iglesia, te banti iglesia ayotik, ja' te ayotik ta ja'bil yu'un te recompensa, te ja' la ja'bil yu'un te ya smajtanteswan te Kajwaltike, que ja' jun ja'bil te ya yich' majtantesel te iglesia yu'un te Kajwaltike, te yuntikil te pueblo yu'un te Kajwaltike. Y ja' yu'un ya kilbeltik, y en este versículo que ya yal en el verso 35, ma me xch'ay awu'unik te smuk'ul awo'tanik. Ma me xch'ay awu'unik te smuk'ul awo'tanik te ay muk'ul majtanil tey a. Te ay muk'ul majtanil tey a. Por tanto, manchuk xach'ayik. Y bueno, ya kiltik que ya yal ta banti kaxlan k'op que ya yal de la confianza que ja' la jich te bin ut'il la, bueno, te banti la jley ya yal que ja' seguridad, claramente, confiadamente. Y ja' lo que bin ya yalbotik, manchuk me xch'ay awu'unik te bin ut'il ya apasik confiar te ta Kajwaltike. Manchuk me xch'ay awu'unik te smuk'ul awo'tanik a te ta Kajwaltike. Ya xcha' yal, seguro ayukex me a te ay te Kajwaltike. Seguro ayukex me a te ay jun Dios te ya xu' yu'une. Lo que bin yak yalbelotik en este versículo ja' que ya yal, ma me xch'ay awu'unik, manchuk xch'ay awu'unik que ay jun Dios, que ay Dios te k'alal la jch'untik a te Diose, ay me jun Dios que ya yak' smuk'ul o'tanil. Ay me jun Dios que ya yak' kuxajukan sin que ayuk bi ya mel awo'tan yu'un a. Ya kiltik que yak yalel manchuk xch'ay awu'unik te smuk'ul awo'tanik. ¿Por qué? Porque ay jun muk'ul majtanil yu'une. Ya kiltik que k'alal la kiltik te banti ta kaxlan k'op la kiltik ya yal, porque ay jun recompensa. Ay me jun recompensa yu'un te la esperanza, la confianza que ja' te ya jmalitik a te Kajwaltike. Por eso ya kiltik li' ta versículo in ya yal, manchuk me xch'ay ta awo'tanik que ay jun kuxul Dios que ya xmajtanteswan. Ma me xch'ay ta awo'tanik te ay jun Dios que ya yak' spisil lo que bin yak ak'anbey. Que manchuk me xch'ay ta ko'tantik que ay jun Dios que ya yak' lo que bin ya jk'anbetik. Ya kiltik ya yal, bueno, ya kiltik te ta yantik versión ya yal yu'un esperanza, ya yal yu'un fe. Ya kiltik ya yal manchuk xch'ay ta awo'tanik. Jna'tik me que ay jun Dios que ya xju' yu'un, que ay jun que ya spas recompensar, que ay jun Dios que ya yak' talel te majtanil ya xmajtanteswan te Diose. Y por ello ya jk'an ya kil en Primera de Samuel, ya kiltik ta capítulo 1, ya jk'an ya kilbetik te skuxlejal, bueno, banti ya ya'botik ba tiempo ya jk'an ya kil bael te skuxlejal te jaytul, y ya xchiknaj ta Biblia te jaytul mach'atik la smaliyik a te ta Kajwaltike. Te jaytul mach'atik la smuk'ulin yo'tanik a te ta Kajwaltike, y ya kiltik que Kajwaltik mayuk bin ora la yak' jiluk ta jich naxi, mayuk bin ora ch'ay ta yo'tanik. Ya kiltik que ya yal en Primera de Samuel, ya kiltik ta capítulo 1, ya xkach kiltik ta banti versículo 6, ya kiltik versículo 6 y 7. Y jich ya yal: Te Penina, te smo'lol ta antsil, bayel la yuts'in sok la ya'be smel yo'tan. Yu'un ma ba ak'o ta alajel yu'un te Jehová. Jich ya spasulan jujun ja'bil te k'alal ya xmo bael ta sna Jehová, la ya'be smel yo'tan. Ja' yu'un te Ana ya x-ok' sok ma ba ya xwe'. Ya kiltik li' ta banti sjun Primera de Samuel capítulo 1 ya xk'opoj ta stojol ta skuxlejal Ana. Ya jna'tik te Ana te ja' la jun ants que por tanto tiempo que lum k'ax bayelix la te tiempo k'axem te ja'bil, ya kiltik que ya yal la Biblia que yak yalbel jujun ja'bil, que año tras año, que jujun la ja'bil ya la xmo bael ta sna te Kajwaltik, y junax su petición, junax la te bin yak sk'anbelae. Por eso ka kiltik, k'alal la jachotik talel en el mensaje la kiltik que manchuk xch'ay la ta ko'tantik que ja' smuk'ul ko'tantik te Kajwaltik, porque ja' ya yak' talel la recompensa, ja' ya yak' talel te majtanil. Ja' yu'un la kiltik ta skuxlejal Ana, que ja' la jun ants que por mucho tiempo yak la smalibel, yak la smalibel ya yilbey la bendición yu'un te Kajwaltike. Yak la smalibel por mucho tiempo que yajuk la x-a'bot yil yu'un te Kajwaltike. Y en este caso ya jna'tik que Ana ja' la jun ants que ba ma x-alaj, jun ants que ba ma la sta yal. Ja' la jich te skuxlejal te Ana. Ma la sta. Y por mucho tiempo que k'axem la jich, pero ya kiltik que yal la Biblia que, pero año tras año jujun ja'bil ya kiltik a Ana que ma ch'ajub, a Ana que ma ba la ch'ajub yu'un, pero ya kiltik también te bin a te k'oy ta skuxlejal, ya kiltik ya yal nix la Biblia que ya yal ay jtul ants, y ya yal sbiil que ja' Penina, que ja' la jun ants que k'alal la yil la xk'ax Ana ya la xtajbot yo'tan yu'un, ya kiltik que ya yal bayel la yuts'in sok la ya'be smel yo'tan. Ya kiltik, bueno, te ta banti kaxlan k'op ya yal la provocaba amargamente. Jich ya yal para irritarla. Y yu'un la ya te ta jtseltatik ya yal la yuts'in sok la ya'be smel yo'tan. Jujun buelta la que ba x-ilot Ana, jujun buelta la que x-ilot ta xk'ax, ja' nax la xjalbot que ma x-alaj. Y cuántas cosas bin k'oy ta jalbeyel ja' ants ini. Porque ya kiltik que k'alal ya kilbetik la Biblia ya yal que bayel uts'inot, bayel la bi jalbot. Ya yal que la yuts'in sok la ya'be smel yo'tan. Y ya yal la Biblia que ja' yu'un te Ana ya x-ok' por a causa de esto, por causa yu'un la que chapix a te bin ya yich' jalbeyel, por causa te slabanel, por causa te bin yak'o utel, te uts'inel, te yak'o k'axel skuxlejal Ana, ya kiltik ya yal te Ana ya x-ok'. Sok ma ba ya xwe'. Ya kiltik que jich ya yal te Bibliatik, por causa lo que bin la yak' albeyel, Ana ya kiltik que ok' sok ma xwe'. Tanto era lo que bin yak' albeyel. Pero ya kiltik ta banti versículo 19 que jich ya yal: Jajchik ta sab sok la sch'uhuntayik te Jehová, sujtik bael ta sna te Ramá. Te Elcana way sok te Ana te yinam, y ya kiltik ya yal te Jehová la sna' te antse. Te ta kaxlan k'op ya yal: Y el Señor se acordó de ella. Te Jehová la sna' te antse. Te Jehová la sna' te Ana. Ya kiltik que por mucho tiempo k'axem me ix-talel a. K'axem me ix-talel yu'un a te cholel, te labanel, te uts'inel. Pero ya kiltik, k'alal la kiltik el versículo 29 que jich ya yal: Ja' yu'un te Jehová la sna' te antse. La kiltik ya yal se acordó de Ana, se acordó de ella. Entonces k'oyel tiempo que k'alal el Señor ya sna' de alguien, k'alal xk'oyel tiempo que teme Kajwaltik ya sna'be yo'bolil sba jtul, ya yak' talel la bendición. Ya yak' talel tey a te sbendición te chapal yu'un te Kajwaltike. Un ejemplo ya kilbetik ta skuxlejal Ana, porque por mucho tiempo la smaliy te majtanil ya yak' te Kajwaltike. Ja' yu'un te sk'op Kajwaltik k'alal la jach kiltik talel ya yal: Manchuk me xch'ay awu'unik te sch'uhunel awo'tanike, porque ay me muk'ul majtanil tey a. Ay jun muk'ul majtanil teme ja' jch'uhuntik, teme ja' jt'ojan sitik a te ta Kajwaltike. Ay jun recompensa yu'un teme jo'otik ya jpastik confiar a te ta Kajwaltike. Si teme ja' ay nuestra confianza tey a t'ojol a te banti Kajwaltike, ya me yak' talel su recompensa al tiempo que ba schapane. Ja' me ya yak' talel te majtanil te chapal yu'un a en el tiempo que schapal yu'un te Kajwaltike. Por más que aunque ya xlok' talel los que se levantaron ta skuxlejal Ana, por más que ya xjach los enemigos te akontratak ta smakel la bendición, ta smakel lo que bin chapal yu'un Dios ta banti akuxlejal, mayuk bin a xju' ta tejk'anel yu'un. Ma xju' ta tejk'anel la bendición que chapal yu'un te Dios ta banti akuxlejal. Ma xju', mayuk mach'a xju' smakbel la bendición que chapal yu'un te Kajwaltik ta banti jkuxlejaltik. Ay bendiciones que chapal yu'un Dios ta banti atojol, ta banti jtojol, ta banti jtojoltik, ta banti jujutul te Diose ay chapal yu'un k'ax muk' majtanil ta banti jujutul. Y aunque ya xluk' talel te akontratak, aunque ya xtejk'at te mach'atik skontraate, te mach'a ya sk'an ya yil te ma lek kuxulate, te mach'a jaytul ya sk'an ya yil te manchuk bi lek ya xk'ot ta lok'el ta banti atojol, y aunque ya xlok' talel ta be y ya xta yalbat, pero te Diose ja' Dios que ya xju' yu'un spisil. Y ya kiltik que ya yal te Jehová k'oy sk'ajk'alil que te Jehová la sna' te antse. K'oy sk'ajk'alil. Y ya kiltik que ya yal en el verso 20: Y jajch yal te Ana: K'alal ts'akay te tiempo ayin skerem al, y la ya'be sbiil in Samuel, yu'un la yal: La jk'anbey te Jehová, xchi. Bueno, ya kiltik ya yal: La jk'anbey te Jehová. Ya kiltik que te sch'uunel yo'tan ja' ants ini, que te smuk'ul yo'tan ja' ants ini, ya kiltik claro, claramente ya kiltik que ay sch'uunel yo'tan, porque ya yal: Ja' la jk'anbey te Jehová. La me jk'anbey te Jehová y jich la ya'bon. La jk'anbey te Kajwaltike y la ya'bon te bin a te la jk'anbeye. Por mucho tiempo la jk'anbe talel te Kajwaltike, pero k'oy ora que la ya'bon talel. Y eso es lo que bin yak yalbel ja' ants ini. Ya kabe sbiil in jich abi porque la jk'anbey te Jehová y la ya'bon. Porque la jk'anbey te Diose y la ya'bon. Eso es lo que bin ya kiltik que yak yalbel te antse. Por eso es que muchas veces jo'otik yak jmalibeltik te majtanil ya yak' te Kajwaltik, que ta kaxlan k'op ya yal la recompensa, que muchas veces ya jmalitik, pero a veces ya kiltik que a su tiempo ma wan xk'oy en el tiempo que jo'otik ya jk'antik ya xk'oy ta pasel, sino que es en el tiempo que chapal yu'un te Diose. Ya kiltik que hay un tiempo que chapal yu'un ta jujutul. Hay un tiempo que chapal yu'un te Kajwaltik yu'un ya spas recompensar. Hay un tiempo que schapanej Dios yu'un ya smajtantesat, yu'un ya ya'bat awil lo que bin chapal yu'un ta banti atojol, ta banti jtojoltik. Y este ja' ayotik a te ta ja'bil yu'un te majtantesel, te ayotik a te ta ja'bil te ta yajbilal yu'un te yich'el te majtanil chapal yu'un te Diose. La recompensa que la spas prometer te Kajwaltik ta banti jkuxlejaltik, ya'uk juluk ta banti jkuxlejaltik. Ya'uk juluk ta banti jtojoltik. Ja' la kiltik ya yal la jk'anbe te Jehová y kil por mucho tiempo. Y ya kiltik en el verso, ta versículo 21 ya yal: Patil te Elcana sok spisil mach'atik ay yu'un, mo'ik bael ta ya'beyel Jehová te milbil majtanil te ya yak' jujun ja'bil sok te bin jk'axel yaloj ta jamal. Ya kil bael ta banti kaxlan k'op jich ya yal: Subió el varón Elcana con toda su casa a ofrecer al Señor el sacrificio anual y a pagar su voto. Ya, bueno, ya jk'an xtejk'aon un poco aquí ta banti en el versículo 21. K'alal la ya'batix a la bendición del Señor, k'alal la spasatix recompensar te Kajwaltike, manchuk me xch'ay ta awo'tan te Diose. Grande, lum muk' ya xk'oy la recompensa ta banti jujutul. Lum k'ax muk' ya xk'oy te majtantesel ya ya'bat te Kajwaltike. K'ax lum muk' te bin chapal yu'un Dios ta banti jujutul. Pero en el día que la ya'batix a te Kajwaltik, teme k'oy sk'ajk'alel que ya spas recompensar te Diose, manchuk me xch'ay ta awo'tan que ja' la ya'bat te Kajwaltike. Ya kiltik a Elcana te smamalal te Ana la yal, ayinix Samuel, ya xmo'on bael, ya kiltik ya yal a pagar su voto, bat ya xbat stojilel te jun chapbil k'op la ya'be te Diose. Ya kiltik que Ana la yal: Kajwal, teme jich ya ak'an, teme ja'at ya ak'ane Kajwal, ya me kabat, ya me kabat te ku'untikile, ya me kabat ak'ab, teme ma kak' kuxajinuk a ta banti ana, ya me kak' sch'uunat, ya me kak' spasat servir. Ya kiltik que jich la yak' el voto yu'un te la spas Ana. Ja' yu'un k'alal el día que la awich'ix a la recompensa yu'un te Kajwaltik, porque la recompensa que schapanej ta banti jujutul ja' muk', ja' lum muk'. El día que la ya'batix a la bendición del Señor, manchuk me xch'ay ta awo'tan a tu Dios. Manchuk me xch'ay ta awo'tan te Kajwaltike. Manchuk me xch'ay ta awo'tan que ja' Dios que la ya'bat. Porque tanto es y lum muk' lo que bin chapal yu'un ta banti ta jtojoltik, que hasta uno puede ser que ya xbat ch'ayuk ta yo'tan a Dios. Pero que manchuk me xch'ay ta ko'tantik Dios k'alal la ya'batix a lo que por mucho tiempo yak ak'anbibel. Que lo que por mucho tiempo yak ak'anbibel te Diose, manchuk me xch'ay ta awo'tan Dios el día que la ya'batix ta ak'ab lo que bin yakat ta smaliyel. El día que la awilix ta asit lo que bin yak amalibel, manchuk me xch'ay ta awo'tan Dios a. Porque de que Dios ya yak', ya yak'. Porque de que Dios ya xbat spas cumplir, ya xbat spas cumplir lo que bin yaloj. Porque lo que Dios sjapoj que ya xk'oy ta pasel ta banti jtojoltik, ya xk'oy ta pasel. Y lo que bin ya ak'anbey a Dios, k'alal ja'at ya ak'anbey, k'alal ja'at ya amak aba ta banti ana, k'alal ya xkejajat ta sit te Kajwaltik, k'alal ya x-ok'at ta sit te Kajwaltike, Ya yal que ja' ya ya'iybe sk'op. Ya me ya'iy jk'optik te Diose. Pero k'alal la ya'batix a te Dios, lo que por mucho tiempo yakat ta sk'anulanbeyel, yakat ta sk'anulanbeyel, manchuk me xch'ay ta awo'tan te Diose. Manchuk me xch'ay ta ko'tantik te Diose. Kiltik otro versículo que ja' ta skuxlejal Abraham. Génesis 15. Ya kiltik que jich, bueno, ya kiltik que jich ya yal, ya kil talel ta banti tseltal y jich ya yalbotik: Ta patil te k'oyix ta pasel ini, tal te sk'op Jehová ta stojol Abraham ta skuenta sna'al sitil, jich la yal: Ma xiwat, Abraham, jo'on jkanantaywanejon awu'un, mero muk' ya xk'oy amajtan, xchi sk'oplal. Y la sjak' te Abraham: Kajwal Jehová, bin yak bin Eliezer te Nich'an, ja' yu'un te mach'a ya yich'bon te jbiluke, ja' te jtul abat te ayin ta jna, xchi. K'alal ya x-och kiltik te skuxlejal Abraham, ya kiltik que ja'nix jich k'ax yu'un un tiempo que k'ax jalayix la smaliy talel a te Diose. Te Abraham ya kiltik que jalbot, ya kiltik que jalbot. Abraham, jalbot me te awuntikile, Abraham, lum k'ax mij me ya xk'oy. Te ats'umbale lum k'ax muk' me ya xk'oy. Te alumale lum k'ax muk' me ya xk'oy. Te awuntikile lum k'ax muk' me ya xk'oy. Ja' me jich ya xk'oy te bin ut'il te ji'al mar te ma xju' ta a'tayel. Ja' me jich ya xk'oy te bin ut'il te ya yal te estrellaetik yu'un ch'ulchan te ma xju' ta a'tayel. Ja' me jich lum k'ax muk' jchajpanbeyel te adescendencia que ya xtal ta apat, uto te Abraham. Ya kiltik que por mucho tiempo la smaliy te Abraham, la kiltik que jayeb tiempo. Teme x-och kiltik jayeb tiempo k'axix Abraham ta smaliyel a promesa desde que ik'ot lok'et talel ta banti slumal. Ya kiltik que ik'ot lok'et talel te Abraham ta banti slumal. Ik'ot la lok'et talel. Y jalbot ya kik'at bael ta jun lum. Ya kik'at lok'el ta jun lum, ta jun lekil lum, ya kak' te ats'umbal lekuk ya xk'oy, ya kak' te ats'umbale lum k'ax muk' ya xbajt. Ya kiltik li' ta banti versículo 15 que ya yal. Bueno, ya kiltik ta versículo 2 la yal te Abraham: Pero Kajwal, pero bin ya awa'bon. Ya kiltik por mucho tiempo la smaliyix talel. Y bin ya awa'bon, Kajwal. La ajapbon que awa'bon ku'untikil, la ajapbon que te jts'umbal lum k'ax mij ya xk'oy, que lum k'ax muk' ya xk'oy, que lum k'ax ay yip ya sta k'oyel te jts'umbale. Pero ma xkil te bin a lo que ajap ye'on. Ma xkil lo que un día la awalbon que awa'bon. Ma xkil lo que un día la apason prometer que jich ya xk'oy ta banti jkuxlejal, que jich ya xk'oy ta banti jtojol. Bin yak awa'bon. Ya kiltik ya yal si ja'nax li' ay jun jtul winik que ja' Eliezer te talem ta Damasco, que ja' li' kik'oix ta banti jna, y teme lajune ja'nax stukel ya yich' ilel lo que bin ay ku'un. Ban ay la promesa que la awa'bon. Ban ay la promesa que un día la ajapon que awa'bon ku'untikil, que jich ya xk'oy, que lum k'ax muk' ya xk'oy te bit'il ji'al ja' yu'un mar, que jich ya xk'oy te bin ut'il estrellaetik yu'un ch'ulchan. Ban ay. Ya kiltik jich la yal Abraham. Pero le kiltik la yal: No temas, Abraham, yo soy un escudo para ti, tu recompensa será muy grande. Ya kiltik te jich albot: Abraham, ma xiwat. K'alal yal: Abraham, no temas, ma xiwat. Jo'on jkanantaywanej jo'on awu'un. Ma me xiwat porque jo'on jkanantaywanej jo'on awu'un. Y ya yal: Mero muk' ya xk'oy te amajtane. Ya kiltik ta banti kaxlan k'op ya yal: Grande, tu recompensa será muy grande, no temas. Entonces, y te ma jojk'obey jbatik, ¿por qué ya yalbey te Dios? ¿Por qué la yalbey Abraham: Ma xiwat? Entonces porque la yil Dios que Abraham yak'o xiwel. Porque la yil te Kajwaltik que yak'o xiwel te Abraham, jich la yal: Abraham, ma xiwat. Porque lum k'ax muk' te bin chapal ku'un ta banti atojol. Ya kiltik que ya yal: Mero muk' ya xk'oy te amajtane. Ma me xiwat, Abraham. Y tal vez ja' in k'ajk'al ya yalbotik te Kajwaltik: Ma xiwat. Ma xiwat porque jo'on jkanantaywanej jo'on awu'un. Ma xiwat porque jo'on ya jkanantayat banti ya xbaat. Ma xiwat porque jo'on me te escudoon awu'un, que jo'one ya kabat lo que bin yak ak'an. Y que jo'on yak jchajpanbel te amajtane y que lum muk' te bin yak'o talel ta banti atojol. Pero ma xiwat, ma xlubat. Ja' la kiltik que k'alal la jajchotik talel, manchuk me xch'ay ta awo'tanik te sch'uunel ko'tantik que tey ay a te muk'ul majtanil. Ay me jun muk'ul majtanil chapal ta stojol te mach'atik yak smalibelik a te ta Kajwaltike. Ay jun muk'ul recompensa chapal tey a ta skuxlejal te mach'a ya smuk'ulin yo'tan a te Diose. Ya kiltik que jich albot Abraham: Jo'on jkanantaywanej jo'on awu'un. Y muk' ya kak' k'oyuk te amajtane. Lum muk' ya xk'oy te recompensa awu'une. Pero ma xiwat. Ma xiwat. Ya kiltik otro versículo, kermanotak, ya kiltik ta banti Juan capítulo 5. Ya xjach kiltik ta versículo 2. Ya kiltik te skuxlejal te jtul winik. Bueno, te Bibliatik ya yalbe stojol yu'un te paralítico. Ay la jtul winik que ya yal ta banti Biblia que ay jtul winik tey a te ayix 38 schawinik ja'bil te ay ta chamel, que ja' 38 años. Bueno, ya xkaj kil talel ta banti versículo 2: Tey ta Jerusalén te nopol te yochibal tumin chijetik, ay jun yawil ja', Betesda sbiil ta hebreo, te ay jo'eb slejchul na. Tey metsajik tsobol jchameletik a, ts'o'sitetik, koxoetik, sok mach'atik chamel schi'alik, te yak smaliybelik te ya syuk' sba te ja'e. Como ay ch'ul abat te ya xkoj tal ta jujun yorail ta yawil ja' sok ya syuk' te ja'e. Te mach'a nail ya x-och ta yawil ja' te k'alal yuk'bilix a te ja'e, ya xlekub yu'un bi'luk chamelil te yich'ojike. Bueno, ya kiltik que yak yalbel te Biblia que ta Jerusalén ta banti Betesda que ay la jun ja', que banti jujun la vuelta ya la xkoj talel jun ch'ul abat y ya la syuk' te el estanque, ya la syuk'. Y el primero que mach'a la ya x-och tey a ta banti ja'e, el primero que mach'a la ya x-och a, ya la schopik ja' chikan bi'luk chamelil la yich'ojik. Ya kiltik que la yal, pero ay jtul winik tey a te ayix 38 schawinik ja'bil te ay ta chamel, ya yal 38 años que ayix ta chamel. K'alal Jesús la yil te tey metsel a sok te la sna' Te nameyix jich ay ta chamel la yalbey: ¿Ya bal ak'an ya xlekubat? ¿Ya bal ya ak'an ya xchojbat? ¿Ya bal ya ak'an te ya ata te apoxile? Jich jalbot ja' winik ini. K'alal la yil Jesús te tey metsel a sok la sna' te lum nameyix te jich ay ta chamel, la yalbey. La yil te Kajwal, primero la kiltik que la yil te Kajwaltik Jesucristo, la yal: Ja' winik ini lum k'ax nameyix te jich aye. Ja' in winiki lum k'ax nameyix te pok'ol ta chamele. Lum k'ax jalix te yich'oy chamel ta sbak'etal ja' winik ini. La yil, la yil, tal bit'il la kiltik ta skuxlejal Ana. K'alal la yil te Jehová, la sna'be yo'bolil sba te Ana, la ya'bey lo que bin yak sk'ambibel a. K'alal la kiltik li' ta banti Bibliatik que ya kiltik que ay la jtul winik te lum k'ax que ya yal 38 años que pok'ol te ta chamele. Que 38 años que ch'ojol, ya kiltik que ya yal, la yil te te' metsel a sok te la sna' te lum nameyix te ay ta chamel, la yalbey: ¿Ya bal ya ak'an ya xchojbat? ¿Ya bal ya ak'an ya xlekubat? Ja' yu'un ya kaltik que Dios mayuk bin ma xju' yu'un spasbel, te Kajwaltik Jesucristo mayuk bin ma xju' yu'un spasbel. Te Kajwaltik Jesucristo ja' jun Dios que ya xju' yu'un spasel spisil. Aun lo que te bin kuyotik que ma xju' yu'un spasel te Kajwaltike, ya me xju' yu'un spasel spisil. Y la yalbey: ¿Ya ak'an ya xlekubat? Bueno, te bin a ta jk'an ya kiltik ja' que ya la sma'liy 38 años que la sma'liy y ma la ch'ajub ta sma'liyel. Ya kiltik que ma ch'ajub. K'o el primer año y ma chop, el segundo año ma chop, sta oxe ja'bil y ma chop, chaneb, o'eb, y yakuk k'axel te ja'bile. Yakuk k'axel te ja'biletik, yakuk k'axel te k'ajk'aliletik, ya kiltik que mayuk bi ora chop. Ja' to a k'alal ilot yu'un te Kajwaltik Jesucristo y la yal: ¿Ya bal ya ak'an ya xchojbat? Y la sjak' te winik, la sjak' te chamele: Tat, mayuk mach'a ay ku'un te ya yotseson bael ta yawil ja'. Te k'alal ya syuk' sba, ma to ba jtauk k'oyel a, yan mach'a k'oyemix bael a, xchi. Jich jalbot yu'un Jesús: Tejk'an aba, jachaj awayib, beenan, xchi sk'oplal. Y ora lekub te winike, la stsak te swayib, been bael. Ja' yorail sk'ajk'alel kux o'tan a. Ya kiltik lo que bin la yal Kajwaltik Jesucristo: Chojpanix, lekubanix, yo'tik k'oyix te yorail te ya jchoptesate, yo'tik li' ayoni porque ya jchoptesat, xchi te Kajwaltik Jesucristo. Ya kiltik ya yal ta yorail nix a chop te winike, ta yorail nix a been te winike. Ya kiltik que la sma'liy por más, ya kiltik que la yal que ja' 18 schawinik ja'bil, que ja' 38 años, 18 schawinik, 38 años. Pero que manchuk me xch'ajubotik ta smaliyel a te Kajwaltike. Te jo'otike manchuk me xch'ajubotik ta smaliyel. Ya kiltik que jich, bueno, ya jcha'k'an a kil que k'alal la yal nopol te yochibal tumin chijetik, ya kiltik ta banti kaxlan k'op ya yal junto a la puerta de las ovejas. Ya kiltik que en Juan 10 que la yal te Kajwaltik Jesucristo: Jo'on me te sti'il te ti'naile. Yo soy la puerta de las ovejas. Yo soy la puerta de las ovejas. Jich la yal en Juan 10. Jo'on me te puertaone, jo'on me te ti'nailone, te mach'a ya x-och talel ta banti jtojole, ya me sta skuxlejal, ya me sta yutsilal. Nopojanik talel ta banti jtojol porque jo'on te ti'nailone. Ya kiltik que ja' winik ini teme ay a te ta ti'naile, teme ay a te ta stojol te Kajwaltik Jesucristo. Porque ja' nax ya xju' yu'un te Kajwaltike. Ya kiltik xan Lucas 13. Y ja' ya yalbotik sk'oplal te skuxlejal te jtul ants que ay la ix 18 años. Lucas 13, ya kiltik ta banti versículo 11, ya kiltik k'alal versículo 13, ya yal: Y había allí una mujer que durante 18 años había tenido una enfermedad causada por un espíritu. Estaba encorvada y de ninguna manera se podía enderezar. Cuando Jesús la vio, la llamó y le dijo: Mujer, has quedado libre de tu enfermedad. Y puso las manos sobre ella y al instante se enderezó y glorificaba a Dios. Ya yal ta banti tseltal: Ay jtul ants tey a te ayix 18 ja'bil, ya yal 18, 18 ja'bil, te yich'oj espíritu te la ya'be schamel, k'ujul spat ya xbeen yu'un, k'ujul spat ya xbeen yu'un, ma xju' yu'un te toj ya stejk'an sba. K'alal Jesús la yil, la yik' tal ta stojol, jich la yalbey: Ants, kolematix yu'un te achamel awich'oj, xchi. Jich la skajanbey sk'ab ta sba, ora toj la stejk'an sba sok la yalbey bayel yutsilal Dios yu'un. Bueno, teme ya kilbeltik ja' ta versículo ini ya kiltik que ya xk'opoj ta stojol te jun ants que, bueno, ya kiltik que ay schamel. Pero ya kiltik, teme ya kiltik te Bibliatik ya yal que tal a jun que a'bot chamel yu'un te pukuje, yu'un te contrae, ya kiltik que ya yal yich'oj espíritu te a'bot chamel yu'un, a'bot la jun chamel. Pero ya kiltik que la yal yo'tik libre ya xk'oyat. También ya xcha'k'opoj yu'un de que Kajwaltik ya xu' a x-ak'awan ta libre de todo lo que bin a xu' a xchukawan, lo que bin a xu' a xmilawan, lo que bin a xu' ya schukbe skuxlejal jtul. Ya kiltik ja' in ants ini que tel a ay a k'alal la k'oy la ta nopteswanej te Kajwaltik, tel a ay a. Ya kiltik que manchuk chebajuk, ma cheba yo'tan, sino que k'oy yora k'alal la ts'akub te 18 ja'bil que ya yal te 18 años k'alal la ts'akub. Ilot yu'un te Kajwaltik Jesucristo jich la yal: Ants, kolematix yu'un te achamele. Ants, chojpenat yo'tik yu'un te achamele. Ants, yo'tik ya xlekubat ja' k'ajk'al ini. Ya kiltik que la yal el versículo 13 ya yal: Y la skajan sk'ab te ta stojol te Kajwaltik, y ora toj la stejk'an sba, sok la yalbe bayel yutsilal Dios yu'un. Pero kiltik que k'ax un tiempo que la smaliyik. Spisil te jaytul te banti la kiltik ja' ta ora ini, la kiltik que k'ax jun tiempo que la smaliy. K'ax jun tiempo que la smaliyik talel, hasta que k'oy te Kajwaltik Jesucristo la yal: Hoy es el día, ja' me sk'ajk'alel ja' ini. Ya kiltik ta sk'op Kajwaltik la yal: Este es el día que escogió el Señor. Ja' me k'ajk'al ini te la stsaj te Kajwaltike. Pero k'oy jun sk'ajk'alel. Ana la kiltik que k'ax mucho tiempo ta sk'anel, ta juljonel, ta ok'el, ta sk'anel que ya'uk a'botuk yil lo que bin ya sk'an ya yila. Y k'oy el tiempo la yal te Biblia te la kiltik que k'oy el día que na'bot la yo'bolil sba yu'un te Diose. Kiltik Abraham que por mucho tiempo la smaliy talel y jalbot: Abraham, ma xiwat, ma xcheba awo'tan, ma xamel awo'tan. Te bin chapal ku'un ta banti atojol, ja' me lum k'ax muk' te majtanil te yak jchajpanbel talel ta banti atojol. Ja' yu'un ma xiwat, ma xcheba awo'tan, Abraham. La kiltikix te jtul winik que ay 38 años que k'alal la pok'ol ta chamel. Y k'alal la ilot yu'un te Kajwaltik te k'oy sk'ajk'alel te na'bot yo'bolil sba yu'un te Kajwaltik, te k'oy te k'ajk'al yu'un te ilot yu'un te Kajwaltik. Y la yal: Lek ya bal ak'an ya xchojpat. Ay me jujun k'ajk'al te schajpane te Dios ta banti jujutul. Ay un tiempo que chapal yu'un te Dios ta banti jtojoltik yu'un ya yak' talel te bin ut'il la kaltikix te recompensa te majtantesel ta banti jujutul. Y ayotik me a te ta ya'bilal yu'un ya kich'tik te majtantesele. Ya kil xan Hechos 2:1 ya yal: K'alal k'oy sk'ajk'alel k'in yu'un Pentecostés, ta spisilik jun stsobol sbaik a. Bueno, ya kiltik li' ta versículo 1 k'alal ya yal: Jun a stsobol sbaik a. Jich jalbotik yu'un te Kajwaltik Jesucristo. Ya me jtikon talel te Espíritu ku'une, ya jtikon talel te Ch'ul Espíritue. Pe ma me xatij abaik. Manchuk me xlok'ex ta banti Jerusalén porque ya jtikon talel lo que bin chapal ku'un. Entonces ja' li' ya kiltik: Manchuk xatij aba. Manchuk xaxuki aba. Ya kiltik ya yal: Todos juntos en un mismo lugar. Que manchuk me xapijtes lok'el aba. Manchuk ya xujki lok'el aba porque ya xk'oy el día que Dios, que te Kajwaltik Jesucristo ya yilat y ya yal: Yo'tik k'oyix te k'ajk'al te chapal ku'un ta banti atojol. Que yo'tik k'oyix te k'ajk'al te chapal ku'un ta banti akuxlejal. Que yo'tik la jna'batix yo'bolil aba. Que la kilix te ya'lel asit, que la kilix te ya'lel asit amalo. Que la ka'iybatix te ak'op. Que la ka'iybatix te jujun vuelta ya ak'anbon, te jujun vuelta ya ak'oponone. Yo'tik k'oyix. Ay un ya kilel, ya kiltik ta banti versículo 1: Todos juntos en un mismo lugar. Que ma la stij lok'el sbaik ta smaliyel. Yak la smaliybelik a te promesa que apotik jilel. Pero manchuk tij jbatik ta stojol te Kajwaltike. Porque lum k'ax bayel te bin chapal yu'un ta banti jujutul, ta banti jtojoltik. Ay xan un versículo que ya k'an ya kil y por último ya kil ta versículo 36 yu'un Hebreos 10, ya yal: Porque tenéis necesidad de paciencia, para que cuando hayáis hecho la voluntad de Dios, obtengáis la promesa. Ya kiltik que jich ya yal: Ya sk'an te ya xkuch awu'unik skuenta yu'un te k'alal apasojikix te bin ya sk'an yo'tan te Diose, ya me awich'ik te bin yaloje. Y lek te ma tejk'an jbatik kermanotak, ya k'opontik Kajwaltik yu'un te sk'op Kajwaltik la ka'iytike. Y k'opontik Kajwaltik, kermanotak. Bendito Dios. Wokol awal xan Kajwal, yan vuelta xnopajotikon ta banti atojol, ch'ul Dios. Ta yalbeyel xan wokol ta banti atojol, Kajwal. Wokol awal por el tiempo que la awak' ka'iytikon te ak'ope, ch'ul Dios. Yo'tik ya jk'an jbat, Kajwal. Ya jk'an jbat yo'tik que ta skuxlejal te pueblo awu'un. Ya'uk il, Kajwal, lo que bin yak smalibel. Ya jk'an jbat ta jujutul te banti li' ay ta banti asit. Que ya'uk awa'bey, Kajwal, lo que bin yak sk'anbebelat. Que lo que por mucho tiempo ya'uk me sk'anbebelat te ch'ul Dios, ya'uk me awa'bey ta banti skuxlejal. A'beya me yil, Kajwal, lo que bin chapal awu'un ta banti stojol, ta banti skuxlejal. Que ya'uk yil, Kajwal, te bin chapal awu'un ta banti stojolike, ch'ul Dios. Kajwal, la jk'an jbat ta jujutul que ya'uk k'oyuk ta pasel te ak'op ta banti jtojoltikone, ch'ul Dios. Kajwal, ya xch'uun ko'tan que ja'at te schopteswanejate, Kajwal, y que ya xch'uun ko'tan que yo'tik ya xchopteswanat. Ya xch'uun ko'tan. xch'uunbotan, Kajwal, te ja'at ya xch'uunbotanat, ya xch'uunbotan, Kajwal, que ja'at ya xjachawanat, te ja'at ya xpasawanat bendecir, Kajwal. Ja' me xawak'bey ta jujutul lo que bin yak sk'amelat te awuntikil te li' ay ta banti sit ch'ul Dios. Abiame ta jujutul, Kajwal. K'opona me, Kajwal. Pasa permitir.